Kü tenüng Esther, ya kü ki aser parnok ya kü tsürabur. Ni mapang ajak nung temeim aser temulung ajak satoka jembitetba nisungji jokula mali. Ni oti ka liasü saka pa sadok. Tajitsü nungbo ozü kibong ya teka tetsü kibong ka amai, saka shitakba nungbo yamaji masü. Kü tsürabur ya lokti nungbo kanga dang akümtaket aser nuntuku nisungtem lir, saka ki telung nungbo balaka. Tena mapang timba yi jema aser raratepa alir, aser iba melenji tena indang mepelaba aser tejashi ajak kü dak indok. Esther! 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 Hao, George wa. Ang result nung mungla. Marks kodong? 54% wa. Are? Koda sür 54% na? Nedak senpa ya indokba ya? Low percentage benarutsü indoker ta bilemer na? Ni kechi aginer angur. Alima nung aliba oset tajung ajak angur, saka ni ajak dangi taoba aginebaji mangur. Temeim. Kü tsüraburi parnoki angatetba temeimji kü nem agütsü, saka ni agineba temeimji ni kodanga mangu. Anungji, tena temeimji angatettsü atema, nia tenai benshiba yimya aser liba lirok benshi tenzük. Saka mapang den kü tejangrabaji tali küma ao. All I needed was attention. Ni temjemba, aser yangi ni kidang nungi mindoka yokbaji kobo aser tetsür ka asalibaji ketsü. Ni ya abusive family ka nungi lir, aser ozü kibong aser tena mepelaba ajakji kü dang arur. Ni joko küm 23 jungogo, saka kü taküm nung yabo temelenshibaji kecha mali. Kü temang nung tashiba arugo, saka kü tsüraburi ni rishi kangshibaji memelenshir. Ni tanur asüdang nungi kü taküm yabo mulungmi nung dang alir meyasü. Kü metemer aika dang lir, aser parnokjia yi aser machitsü hozütbo aika dang ja lir. Tetenzük nung parnoki ni tebang ka kangshia dang jemdaktsüogo, saka lia arudang iba tebang kaji teyimba teyimba küma ao. Aser ya yi aser drugs ajanga alir ama dang kümogo. All I needed was acceptance. Kü tenüng Daniel aser ni küm 17. Iba otsü ya kü taküm kali. Tena ya kü tsürabur lir, kübu ya arogo ka nung pastor aser ketsü iki kibong repranger. Daniel, na tzü shijemer küm menangjung. Wai ne dang oka shidi. Na ya Tsüngrem tenemer chirka lir. Saka school nunga tashi mai ta mai ka, anung ya aji telir ya. Tangar tesüngmang saka, madang marks tajung tajung angur, saka na yangji tashi mai ta mai, wali aji telir. Anungji na kidanga mapa kecha meinyakdaktsür, senjok onjok tsüta nung, retsülang, ajakji inyak. Anungji, Yisu meranga bushir, tangar dang tajungba asütsü asoshi, meranga tenang lu. Pai shibaji nung ashidang abuaji, asenok Tsüngrem tenemer kibongji tangar dang asenok Yisu metetba nunga, asenok tajungba sayutsüla, alima kaka shisa nunga yamaji asenok tajungba sayutsüla ta oya. Ta Jihovae shibaji junga anguka yangma no. Ni room nung shisa pulu alidang, kü metemer takoba aru. Pai kü dang kechi asü ta asüngdang. Pai dang ni kü khuret shisa pulu aser stress ajak ashi. Idangji pai kü dang drugs agizüka ajitsü sayu. Ratamata ka ni ya drugs jagi kü stress aser pressure tera danga ajema nungbo ta ni aji. All I wanted was to be myself. Ni akokba aser ni takar kibong ka nungi lir. Joka nung sürjoka alibaji ketsü aser newspaper zünga alibaji kübok. Ni tanur asüdang nungi temang tila aser tashi mait asüba ajanga, nisung menütsüba ajanga ni kü indang aina agia ni menütsür amai bilemtsü tenzük. Oba, ni tanü nungi gym ya züluba, gym fee aser protein ali züluba mokangjo. Ako, obai tanü ta shibo, nai meshiba ajak agüja arogo. Ano kechi atema, kechi gym agitsüba, obai tangbo magütsütsü. Na kidang meteter. Oja! Oja! Ako kechi asü? Aya, ajemtsü oba ta, gym ya ozüba admission ka na magazür. Odang agüja kodo senji, asenjir ka dang ado, pa dak sen pei indok shiba dak indoktsü, odang agüja. Ako, obai nenem sen magütsütsü ta dang aliba. Saka, tanü ya, tatem anguba sen ni agütsür. Saka, nai koba jembi, iba shidang nungji sen ya indoktsü. Angateter südi. Iba mapang kü trainer-i kü nem steroids agütsü. Tanaben kecha mebilemi, tang ni ketsü dang ibaji alitsü atema sen mishi. Ibaji drugs ata bilema ketsü memulung saka ni mesüzüka steroids ji amshitsü tenzük. Ibaji amshitsü tenzükli ni kü temang nung temelenshibaji angur. Saka ni ibaji majibo meliteter aser anogoshia ajir, amai ajir, aser bushir. Iba ya kechi nia drugs addict ka kümogo na? All I wanted was acceptance. Hey Mike, I want more.